papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Voilà. Ok. Oh, one, two. One, two. One, two. One, two. Hey, eski zot tann mwa deza? Eski zot tann mwa? Donk, eski ena son? Yes, ok. Bon, mo revini. Donk, vwala. Mo revini. Donk, dezole, se vre ki, bon, la, nou ti pe, mo fek rantre, mo fek sorti lekol, mo isi. Mo dir, mo sorti lekol, mo pe vini, mo Mo pe vini pou sorti lekol. Eski zot ti pe tann son mem deryer la? Parski mem lantre e tou, e tou, e tou, zot tande? Ok. Dakor, dakor, dakor. Bon, ben, kas enn koukou vit. Wi, donk, mo rantre, kouma mo rantre, mo debaras linz, vini, vini ar zot, direk, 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 direk. Parski, ben vwala, nou retrouv nou, hein, lekol rantre. Lekol rantre, bizin fer rantre de klas la, non? Donk, apre vakans, nou arive. Donk, nou, ben, tou dimoun inn bien pas vakans, mo esper, parski, bon, zot tou sa bann kouler la, kouler la vini, hein. Donk, ou la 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 la, hein. Donk, ben, mo fek rantre, mo osi parey. E donk, mo pe inpe kouma zot, kouma zot, mo osi, mo fek pran enn ti trik, enn tipe dlo. Alor, kot zot inn arive? Eski zot inn pas enn bonn vakans, tou lemonn? He, he. Hein? Mo trouve, mo ena Rose, Silva, Jean-Michel, Maury, bonswar, zot tou. Lafleur, Jérôme, bonswar, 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 lezami. Donk, mo pe get inpe tou bann nom. Marie-Rosine, bonswar. Jean-Pierre Antoinette, bonswar. Marie-Claire Lamy, bonswar. Donk, mo pou ena enn mesaz pou enn dimoun ki apre enn zour, apre, dan lafin, nou pou dir li, mo pou met enn mesaz pou enn dimoun bien an partikilie. Golo Dolizé, bonswar. Francine Sanzieux, bonsoir. Et Marie-Claire, bonsoir. Et donc, à vous tous, je vous dis un grand, grand, grand bonsoir. Nou kontan nou retrouv zot dan Jean-Michel Labonne ki pe dir nou inn pas enn zoli vakans. Ben, tant mieux, tant mieux, tant mieux, tant mieux, hein. Donk, mo esper zot tou korek. E, ben, mo ravi pou mo resevwar zot. Ankor enn fwa, kom nou repran nou bann ti labitid. Ben, an fet, tou sinpleman, mwa isi, mo fer larantre. E donk, Mina Padou, bonswar. Donk, an fet, mo ariv an retar parski mwa isi, mo fer larantre, parski, kouma zot kone, c'était la rentrée des classes. Ok, donc on est allé en rentrée des classes avec plein de problèmes, plein de soucis qu'il fallait régler. Donc, bah, c'est tout simplement pour ça que mo bizin ale pou al regle tout ça avec l'école, hein, donc, tout simplement, hein. Donc, tou bann lekol, zot rantre, zot kone, ti ena enn rantre la, hein. Donc voilà. E la, pou linstan, nou pou ena, alor, ki nou program zordi la? Ki zot fer pandan vakans deza? Dir mwa enn ti kou ki zot fer pandan vakans. Ki zot fer pandan vakans? Eski zot bien, bien amize? Mam, mam, hein? Donc, racontez un peu, racontez, racontez votre, pendant ce temps-là, mo les zot koze, mo les zot met de trwa ti mesaz, mo partaz enn ti kou, apre la, mo revinn get zot. Ki zot fer pandan vakans deza? Donc, ok, on essaye de partager un petit peu pou ki mo partaz lor mo bann paz, hein, c'est tout. Apre la, bonsoir, monsieur Sullivan, Sullivan, Sullivan. Bonsoir. Ravi, ravi, ravi mo retrouv ou. Mina Padou, bonsoir. Ravi, ravi. Donc, alor, zot kone ki nou pou ena plizier soz zordi, hein. Ester ki al vakans la, non, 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 pa fer sa, pa bon, pa bon sa. Nou rantre, ou al vakans. Ok? Sa extra, sa. Extra, extra, extra. Me an tou ka, mwa, mo ravi mo trouv zot parski, be, isi, mo pas enn gran vakans. Mo al bronze, bronze, bronze. E apre, il fallait, hein, il fallait, il fallait, il fallait, il fallait. Donc, mo bwar enn ti kou parski mo rantre il y a très peu de temps. Marie-Claire, mo konpran. Biye mwin ser, be, c'est sûr, hein. Il faut en profiter, hein, kan vakans la vini, bizin kapav profite parski an septam, c'est vrai que biye mwin ser, epi ena bann dimoun, zot fini kalkil zot vakans pou ki le biye swa mwin ser, hein. Bonsoir, monsieur Gérard. Salut, mon ami. Compliment à ma maman. Oui, merci, merci beaucoup. C'est vrai ki ti ena enn be, enn zoli ti laniverser mo mama, me anfet, laniverser, mo pa kone si mo kapav dir sa, nou pe fer enn ti laniverser dan le wikenn. Li pa sipoze okouran de tou, kwa. Ok? Donk vwala, kwa, anfet, hein. Donk, bann ti laniverser nou pou al fer pou mo mama. Donk vwala, antouka, mo remersie zot tou, tou seki inn partisipe, inn swete pou mo mama. Donk, mo remersie zot boukou, antouka. E donk, vwala, nou pe rezwenn, hein. Mersi, Lafleur Jérôme, mersi. E donk, nou pe rezwenn parski, be, nou pe rekoumans nou seri. Ena de tem, de topik. Ki size seswar? Ah, seswar, ena de topik. Ena enn topik sur le, ben, sur le kreol, bien sir, ki nou pou reprann nou soz, nou reprann enn tipe les bonnes vieilles habitudes, parski mo anvi kone si pa ankor zot ankor koz kreol enn tipe, ou si sa bann ti lalang la inn derive, inn ale enn tipe. Donk, devwar de vakans. Donk, eski zot, alor, se pou sa mo pe fer enn ti size lor la. E la deziem parti la, donk, mo pou ena enn invite taler, bon, be, nou pe atann sa invite la, deki li arive, donk, mo pou fer zot, mo pou prezant zot sa invite la, epi apre, on va parler, parski ena enn zafer serye pe deroule la. Donk, ok. E la, nou pou al dan la, lil ser, comme on dit à La Réunion. E donk, mo pe gete, an mem tan, mo pe texte li, mo pe dir li, ok, pas de souci. Donc, on attend un petit peu, dès qu'elle va être parée, parski li, isi, li ti dan enn repetision, donk vwala, ena enn ti zafer pe deroule, donk mo les li vini, e apre, kan elle arrive, be, sa dimoun la, lerla mo prezant zot. Apre, nou fer nou deziem parti. Me nou premie parti, donk, li konsern zisteman nou famez lang. Donk, nou famez lalang kreol. Donc, on va essayer de faire un petit truc sympa pou nou revinn sur certaines choses ki nou ti'nn fer. Alor, eski nou kapav rekoumanse? Dir mwa, ekrir mwa enn fraz, mo gete la, eski zot kapav dir mwa ki nou'nn ariv larantre? Fer mwa enn ti fraz lor larantre an kreol mem la, an lang kreol la, parski mo anvi remet sa sur le tapis. E misie, mo pa'nn fer devwar, mo bliye sak dan klas, ayo mama, sa extra sa. Oubliye sak dan klas tou. Me la, ena inpe bwat la. La, ena inpe bwat. Ayo, be, atann enn kou la, hein. Mo gete enn tipe, ena Nicolas, bonsoir Nicolas, bonsoir Jean-Michel, Nicolas Venkatachalam. Donk vwala, anfet, be, kom nou ti, mwa, mo ti pe anvi koz sur la lang kreol. Se pou sa nou sey koz kreol enn tigit dan sa lemision la. Be, nou pe fer sa live la, zisteman par rapor a la lang kreol. Zot rapel, nou ti koumanse, hein? Mo pena lakre pou ekrir. Ena pena lakre. Pa bizin lakre sa, ou net, avek ou ledwa, ou kapav tape, madam, madam. Donk, kat, atann, kat pa'nn la, kat pa'nn la, lera inn fer bal. Ok, dakor. Ouh la la la. Kat. Deza, ti bizin met sat, ok? Sylvie Anthony, bonsoir. Donk, mwa, mo met bann ti mesaz, mo fer zot koumans tradir. Epi zot resi met sa an kreol, dakor? E apre nou pou koumans koze lor la, apartir de la. Parski zisteman, donk, je souhaite une bonne rentrée à tous. Une bonne rentrée à, bah, à tous nos écoliers, parce que nos écoliers. Ah, ok. Donc, parce qu'en fait, c'est la rentrée, ben, la rentrée des classes, hein. Donk, il faudrait faire ça, si zot kapav. Pour l'instant, en fait, je souhaite une bonne rentrée à tous nos écoliers. Mais attendez, sa, ou'nn al enn holiday lindi, ou retourne mardi, ou kone ki finn arive, mo'nn al bank. Atann, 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 atann. E Mounoussamy la, inn dir enn zafer ki interesan la. Ouh la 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 la, nou get sa bann ti komanter la. Donk, nou get enn kou so ti komanter. Sa, ou ale enn holiday lindi, ou retourne mardi, ou kone ki finn arive, mo'nn al Bangkok, mo manz enn bol sink boulet, aswar mo pe koz sinwa, mo fam pe dir mwa ki mo pe gagne, mo dir li ki arive, li dir mwa mo pe koz sinwa retourne. Extra. Ouais, alor, bon, e to pe tourn mo latet avek to radio. Mo pa pe tourn latet, nanye, mwa. Alor, bon, mo anvi ki zot ekrir enn, sa, zis sa, ok? Moi, je parle créole, je sais pas écrire créole en Belgique. Ben justement, justement, Francine, là, on va essayer de vous apprendre un petit peu à tous à écrire créole parce que, justement, il y a eu, il y en a, ben dites donc, hein, bientôt mo pou an Frans. Ah, top sa, be, nou a zwenn bientôt, Nicolas Venkatachellam dir, bientôt mo pou an Frans. Non, alor, mwa, mo pou dir zot enn zafer, ok? Je souhaite une bonne rentrée à tous nos écoliers. Donc, alors, personne pa kapav ekrir sa, an fet. Donk, mo pou ekrir li pou zot, e apre, donk, je les mo, parski on est, si c'est moi, c'est mo souhaite enn bonne rentrée tou nou bann, alor, met zelev, kwa. Zelev. Mo souhaite enn bonne rentrée tou nou bann zelev. Ok, donc on prend ça. Voilà. Ek sa, ena enn zafer, dimoun pe vinn avek enn kari ki sa interes mwa la. Bien, bien. La, mo note sa, hein, mo note la. Alor, mo souhaite tou bann zanfan lekol enn bonne rentrée. Eh, pa mal, pa mal, pa mal. Ok. Donc, c'est pas mal, ça. Mo met dabor Christine, parce qu'elle a une, Christine, mo souhaite tou bann zanfan lekol enn bonne rentrée, hein, rentrée des classes. Mais bon, voilà. Donc, c'est ça, mo ti anvi koumans avek sa ti fraz la, parce que c'est une jolie phrase et c'est une phrase qui, justement, al dan seki nou pe fer nou, noumem. E ena enn mous pe anwiy mwa isi. Mo dezole. Donk, bon, li osi, mama. Extra sa. Ekrir. Kouma ekrir souhaite? Alor, justement, mo met li, an fet, hein. Souhaite, zot pou bizin met sa. Zot pou bizin met koumsa, souhaite. Dakor? Souhaite. Donk, se an fet enn W. Souhaite. Mo souhaite. Ok? Aster la, ena pe al begne tou. Extra sa. Ale al begne la. Pena problem sa. Mwa, mo'nn rantre, pena, pankor begne, non, ni la, mo dezole, mo'nn vini parski mo ti bizin large. Deza ki, zot kone ki'nn ariv mwa, direkter pe fer so diskour, pa le fini. Mo dir, me li pe fer diskour, sa, inn ariv diskour sur les conditions de la rentrée par rapport au Covid. Alor, donk, mo rapel zot ki, be, Covid, e la Covid, be, li pe anvi fer enn kondision de rantre par rapor o Covid, an dizan ki si bann dimoun, bann elev, zot ena Covid, ki pou fer? Eski met zot deor? Eski dir zot al fer zot tes? Eski, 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 eski? An fet, ena enn pake sitiasion, nouvo protokol ki'nn arive. Donk, normalman, kan ena enn Covid, ben, on reste chez soi, epi to res kot twa, to fer enn tes, e sou J+2, to refer enn tes, J+5, to refer enn tes, e apre, si sa va, ben, tu reviens à l'école. Me sa enn gro problem. Mask, non. An fet, mask, Mask, se fini. Pena sa, nou pena sa an Frans, y a pa sa. Donk, pena mask, nou pa bizin kas latet lor mask. Donk, savedir, bann zelev, zot vini, zot pa obligatwar met mask. Ok? Donk, zelev, wi, biensir, zelev, bann, mo dir elev, mo dir zelev. Mo dir elev, wi, se vre. Bann elev pa met mask, mo dir zelev. Donk, e selman mo met fraz la. Me lerla ki'nn arive? Be direkter pe dir, wi, ki pou fer, ki pa pou fer, ki isi, ki laba, be, sakenn pe donn so lopinion, dir fer isi, fer sa. E, ena enn lot zafer. Enn dimoun, ena partiel, term exam. Letan ena examen, li gagn Covid. Li al fer enn tes, li gagn Covid, li pozitif. Donk, li pa vini. Donk, si li pa vini, ki arive? Eski donn li enn zero ou eski met li absan? Ena enn gran diskision lor la. Zot konpran ki mo le dir la? Setadir ki ariv enn dimoun, li, vwala, ki ou fer la? Ki ou met zot absan, ou dir zot, be, to pa'nn vini, be, to gagn zero, to gagn Covid, pa mo problem. Donk, anfet, se tousa bann koze la ki bizin diskite, parski anfet, zot kone, an Frans kouma Moris, hein, ena zis zour lexamen, li pou absan. Parski anfet, bizin ce qu'on appelle un certificat médical. Enn sertifika medikal. Me zis sa zour la, li pou donn ou so sertifika medikal, li pou absan. Be, savedir absans zistifie, wi, wi, Marie-Rachel. Donk, absans zistifie. Pou Covid, li gagn Covid, li absans zistifie. Me si li gagn lot maladi, lafiev, sipa kwa, li pa kapav vinn lexamen, li dir, be, absans zistifie. Donk, pa kapav donn li enn zero. Ayoyoyoyoyoyoyoy. E, extra sa. Donk, tou sa bann zafer la, inn diskite, inn diskite, diskite, diskite. Donk, vwala enn tipe, vwala enn tipe tou seki inn fer. Alor, mo revinn sur ma fraz, parski mo montre zot kouma bizin ekrir sa, hein, nou fer, tak, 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 la fraz, elle est, kot inn arive. Vwala. Vwala la fraz. Mo swet enn bonn rantre a tou bann zelev. Efektivman, se zelev, hein, zelev, on dit. Donk, mo swet enn bonn rantre tou bann zelev. Sa, se enn fason pou ki nou koumans sa ti leson la, ok? Enn ti soz. Anfet, mo ti pou anvi montre zot enn recap de bann zafer. Lontan tou zelev kolez ti per ri kan boure lekol. Ayo, ba, kifer sa? Fatige, gagn ase konze lekol. Ah, atann, non, ok, mo met enn ti, Ok, wi. Ti ariv enn ti problem teknik dan lakaz. Donk, mo bizin al ransegn kiksoz. Donk, dimoun inn sone, sone, sone kot mwa, ok? Alor, non, mo pa'nn deregle, mwa, se, ena dimoun pe vinn sonn mo laport. Mo bizin al gete. Sapo, we, mo'nn anlev sapo tou, pe gagn so. Sapo inn anvole. Pena problem sa, pena problem sa. Donk, wi, alor, donk, sete sa, an fet, hein, mo swet enn bonn rantre a tou bann zelev. Donk, mo ti pe anvi partaz enn ti zafer ar zot, mo pe atann pou nou koumans sa la, e donk, mo sey gete enn kou si kot nou invite inn arive, parski nou kone La Réunion la, La Réunion la, La Réunion le lwin, La Réunion le lwin, hein, La Réunion le lwin. Li pe dir mwa li pe vini, me bon. Ok. Alor, mo montre zot enn ti zafer. Sa mo ti, ok, fo partaz sa. Ok, mo montre zot. Ah la la, ah, ah, donk, vwala. E, get sa enn kou. La. Et puis, si je me mets comme ça, j'ajoute à la diffusion, voilà. Ki zot dir? Inn korek, li pa'nn korek? Zot inn trouve, zot pa'nn trouve? Ki mo'nn mete la, hein? Mo get enn kou si mo pe kapav fer bann ti soz an mem tan. Mo pe fer tou la, hein, mwa mem mo fer tou. Donk, mo bizin fer tou an mem tan. Mo amenn mo sapo, parski zot pe dir mo sapo pa la. Mo tir mo sapo, mo vini. Ah, vwala, inn afise. Vwala. Sa enn sapo, enn sapo souvenir, sa. Ah, sa enn sapo souvenir. Donk, vwala enn tipe. Mo ti pe anvi amenn sa. Donk, vwala, vwala enpe sa bann soz ki nou pou fer la. Donk, mo linvite inn arive, donk nou pou dir li korek, e apre nou pou pran avek li, e apre nou pou kontigne. Ok, 2 minit. Donk, vwala, vwala, vwala. Donk, on est, alor, wi, eski zot inn trouve sa, eski zot inn trouve sa? Ok. Get sa bien, mo met enn ti kou bien an, vwala. Zot trouve? Donk, sa, se pou tou lezelev. Donk, vwala enn tipe. E an fet, on va travailler sur ça, par rapor a enn tipe les différentes sessions la. On va travailler sur cette écriture créole la. Nou pou travay lor la enn tipe. Donk, parski an fet, mo pe anvi remet sa a loner. E donk, mo pou dir zot ki fer, parski nou ti, zot trouve kouma isi, ti ena, il y a ça, et il y a, donk isi, donk, mo montre zot enn tipe. Donc, voilà un petit peu tout ce que on va essayer de travailler petit à petit, hein, petit à petit. Donc, de ce qu'on a eu comme chose. Donc voilà, donc ça, ça sera un petit peu, on va reprendre ça un petit peu à la fin. Ok, donc là, ce qu'on va faire, on va accueillir la personne en question que je vous avais dit. Et je vais essayer de vous mettre, tout d'abord, avant de l'accueillir, on va mettre l'image que je voudrais vous faire partager parce que, en fait, cette personne, bon, elle est de La Réunion, hein, donc je me permets de parler français, ok, donc à notre Réunionnaise. Et donc, dans 2 secondes, je vais d'abord partager l'onglet, donc c'était ça que je voulais mettre. Et après, et donc, on va pouvoir se mettre, je vais pouvoir vous la présenter. OK ? Et puis, on va l'accueillir comme il se doit. Donc, voilà. Donc, c'est notre cher ami Dani. Bonsoir, bonsoir Claude, bonsoir tout le monde. Bonsoir Dani, est-ce que tu m'entends bien ? Est-ce que le son passe bien ? Très bien. Oui, oui, je t'entends très bien de La Réunion, hein. Ah bah oui. Donc voilà, vous avez vu, on arrive à avoir de La Réunion direct, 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 direct. Donc voilà. Alors, je vous présente Dani Martin. Ok. Et donc, Dani Martin qui revient. En fait, je chamboule un petit peu parce qu'en fait, elle était elle-même en répèt, on va dire ça. Donc, et elle revient. Et donc, voilà, et moi, je suis très, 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 très heureux de l'accueillir avec nous pour nous parler un petit peu de ce projet formidable que tu as mis en place, en fait, que vous avez mis en place, toute l'organisation, et tu vas pouvoir nous en parler un tout petit peu. Je vais essayer d'ajouter, voilà, ce qu'on a, donc ce projet qui est la Flamme Créole. Donc, voilà, la Flamme Donc je te laisse. La Flamme Créole qui est une manifestation, on va dire, hein, puisque ce soir, c'était la répétition, comme tu disais, avec tous les artistes. Donc la Flamme Créole, c'est une édition musicale qui se passe à La Réunion, ben voilà, depuis 8 ans. Et là, ça va se dérouler du 2 au 3 septembre au théâtre de Saint-Gilles, donc théâtre en plein air de Saint-Gilles-les-Bains. Donc là, nous accueillons pas mal de Réunionnais artistes, mais aussi beaucoup de Mauriciens. Et là-dedans, moi, ce que je fais, on va dire, puisque avec Gérard Louis, nous avons inventé, on va dire, le concept Tine Diez. Donc ce soir, là, donc enfin, ce matin, j'ai accueilli les Tine Diez. Ce soir, ils étaient en répétition. Et le 2 et le 3, ça va être leur grand jour au théâtre de Saint-Gilles. Et les amis, et le 2 et le 3, le 2, c'est demain. Ben, demain, demain, vendredi. Et demain, demain, zafer so, ok ? Ah donc, ouais, et puis la brochette d'artistes, là, t'as vu, hein ? Oui, alors, j'ai pas osé, tu sais, j'ai pas osé citer les artistes, mais moi, je sais que j'avais vu Steve Augustin, Babalé, Basco, Sylvain Kalicharan, et cetera, et cetera. Gérard Louis, bien entendu, mais il y avait tous les autres, mais donc, il y en a que je connais pas encore, tu vois, pas bien en tout cas. Il y en a qui sont à découvrir. Il y en a qui sont à découvrir. Mais en tout cas, on promet que ça va être, comment tu dis, la faya ? La faya, ça va être la faya, j'espère. Oui, ben oui. Alors, ben justement, en fait, est-ce que je vais te remettre plutôt, voilà. Attends, on va essayer. Est-ce que tu me vois bien ? Ah oui, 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 très bien. Est-ce que tu pourrais justement nous parler un petit peu de, ben, de ce spectacle, et même avec ces jeunes, en fait, parce qu'il y a ces jeunes de ce spectacle. Alors, ça a démarré il y a plusieurs années, hein, parce que ça existe depuis 7, 8 ans, non ? Donc, 8 ans, c'est 8 ans. La Flamme Créole, c'est 8 ans. Donc là, c'est la huitième édition, donc, on est d'accord. Huitième édition. Voilà, c'est ça. D'accord. Ça a été créé par le groupe Magnan, hein, pour ceux qui connaissent, avec Dany Ivara, Chantal Ivara. et Manuel Ivara, Émilie qui chante. C'est toute la famille Magnan, en fait, donc, qui a mis ça en place. Et depuis 8 ans, bah, c'est comme ça, hein, et les premiers invités, c'est Maurice, en général, qui sont là avec nous pour faire la fête à La Réunion. Et je te dis pas que le théâtre. Allô, allô ? Allô, allô ? Ah, on s'est perdu. Allô, allô ? Ah. Allô, Clo ? Bon, ben moi, en tout cas, je vous entends. J'entends plus. Ah. Non, moi, j'entends, moi, j'entends, hein. Ah, voilà. Ben moi, je te voyais plus, alors, Ah, ok, ok, ok. Oui, non, mais c'est des fois, il y a, tu sais, ça mouline un petit peu, hein, donc, t'inquiète pas. Mais c'est normal, c'est sur Internet, hein, qu'est-ce que tu veux. Ouais, voilà, ok. Déjà, il y a ça, c'est pas mal pour nous rapprocher, hein. Voilà, exactement. Et oui, donc, tu disais que donc c'est un théâtre en plein air. Et dis donc, ça veut dire qu'ils vont performer en plein air. Ah, complètement. Bah, c'est un théâtre qui rassemble beaucoup, pour ceux qui connaissent, hein. C'est un lieu atypique, c'est magnifique, puisque c'est vraiment, on est assis à l'air libre, hein, et on regarde. Ouais, c'est vrai. Tu sais, je trouve que c'est assez marrant parce qu'en plus, ce théâtre-là, c'est un théâtre qui a vu l'avènement de notre ami Gérard Louis et son groupe Castilla aussi, hein, donc, Ah, complètement, dans les années 80, hein, c'est clair. Exactement, exactement. Donc, il y a de ces messages, Dany, mais j'ose même pas en parler, hein. Je te dis pas. Ah ouais, bon, bah, écoute, tu Oh là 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 là, mais il y en a qui, alors, j'arrive même pas à lire tellement il y a des messages là. Alors, il y en a un qui dit, à un moment donné, on était tous les deux, il dit, c'est Maurice, je crois, hein, il m'a dit, mets Dany en grand parce que... Oh là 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 là. Eh ben, il était en direct tout à l'heure. On s'est vu en direct tout à l'heure, là. Exactement. Non, mais alors celui-là, hein, enfin, bref. Non, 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 mais il y a plein de messages, donc ils sont très, très, très gentils. Mais alors, justement, donc, et ces jeunes-là, je pourrais essayer de, je vais rajouter d'abord un extrait. Ouais. Alors, ah, en même temps, je vais poser une question à nos auditeurs. Oui. Donc, je vais vous donner le nom, donc, de ce groupe-là, donc, qui s'appelle Ti Nediez. On est d'accord ? C'est ça. Donc, je vais leur mettre ça, Ti Nediez. Alors, je vais l'écrire exactement comme vous l'avez écrit, D-I-E-S-E, exactement. D C'est deux E, hein, ouais, D-I-E, S-E. Il y a D-I-E-S-E, hein, deux E, on est d'accord. C'est bien ça. Ti Nediez. Donc voilà, ce que je vais mettre, voilà, ok. Je vais le mettre là. Et ma question, elle est toute simple, hein, aux auditeurs, c'est de me dire, ben, décryptez-moi ce nom, comment ça a été créé et ce que ça veut dire, et cetera, et cetera. Ok, on va voir ça. On va le laisser et pendant ce temps-là, je vais mettre, je crois que j'ai un petit truc là. Justement, ça va, je vais rajouter ça là. Ok, on va voir si le son passe. Ah. Pou tou bann zanfan ki dan lemond antie, pou tou bann zom ki ena bon volonte, la mo pe sante. Ki ou blan, ki ou nwar, ninport ki ras ou ete, ninport ki pei, ki landrwa kot ou ete, la mo pe sante. Anou mars ansam, lame dan lame, nou form ansam enn gran lamitie, fraternite. Nou bann zom lor later, nou protez lanatir, nou bann losean, lafore, larivier, protez nou later. Get bann zwazo, anvole dan lezer, lazwa dan zot leker. Voilà un petit peu, donc, ce que je voulais vous faire voir. Et donc, la question, c'est justement, qu'est-ce que vous me dites alors ? Donc, les auditeurs, je vais voir un peu. Alors, ena ki dir, sa sega la fer mwa sap lor lili, bes anba lor mo koksis, Marissa, ok ? Donc, voilà un petit peu, je vous ai mis ça, donc, de Tine Diez. J'ai Marie-Rachel qui nous dit, bon travail, get sa bann zenn la, nou fier. Donc, hein, donc, donc, ça, et là, ça ne marche pas, hein. Et là, je peux pas lire, tu vois. Et là, il y a mon coco, si tu aimes à moi, saute la rivière, viens m'embrasser. Ah, ça va pas tarder, ça ne va pas tarder. On va vous expliquer. Ok, Tima Barès Cuvillier, ok. Get sa, li dir, Dani, larg pa mo sekre, nou te o telefonn avan. Hey, mwa, mo ena linvite, j'ai l'invité, et toi, tu es au téléphone avant, c'est Moriren. Ah oui, bah, on était au téléphone il y a une heure. Hein ? Ouais, mais c'est ça. Et il coupe l'herbe sous mon pied, là. Alors, est-ce que vous avez trouvé, là, les amis ? Est-ce que vous avez compris un petit peu ? Tu ne, que c'est quoi ? Tine Diez en forme. Alors, normalement, l'île Maurice aurait dû trouver. Je comprends pas, moi. Tine, ah, tine pour jeune et dièse pour accord de musique. Ah, déjà pas mal. Ça, j'aime bien, ok ? Bravo, donc, bravo, ça démarre bien. Ça démarre bien. Tine pour jeune et dièse pour accord de musique. Donc voilà, je l'ai mis en... Ça, c'est bien. C'est bien, hein ? Ah oui. Mais, donc, et pourquoi ils ont mélangé ces deux mots-là ? Ah ah. Pourquoi il y a tine ? Pourquoi il y a dièse ? Ah ah. Donc, est-ce que vous avez compris ce qu'il y avait derrière ça ? Ok, c'est vrai que tine, c'est pour les jeunes, et dièse pour le dièse de la musique, et cetera. Ok ? C'est vrai qu'il n'aurait pas pu faire tine et bémol, parce que ça n'aurait pas de sens. Ça ne ferait pas de sens. Pourquoi il n'y a pas tine et bémol ? Non, non, le mol, ça marche pas, là. Pourquoi pas tine et bémol alors ? C'est pour ça. Donc, ok. Non, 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 non. Donc, il aurait pu mettre tine et bémol, parce qu'en fait, bémol, ça fait partie de la musique. Tine et békar, tine et do, tine et fa, tine et mi. Ah, mais c'est tine et dièse. Non, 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 oh là là, et tine et dièse, c'est logique. Et alors, moi, j'aimerais que quelqu'un me trouve ça avant que je donne la réponse. Et un Mauricien, normalement, devrait trouver. En principe, même, ok. Voilà. Parce que, alors, oui, Jean-Pierre Antoinette, oui, c'était tout simplement un petit joke que je vous faisais. Voyons, parce que c'est par rapport à teenagers. Donc, voilà le mot complet de teen qui veut dire teenagers. Et donc, ça fait... Exactement. Ça vient de là, teenagers, effectivement. Oui, voilà, bien sûr. Donc, c'est teenagers. Ça vient d'adolescents. Ça vient de là. Donc, c'est la prononciation à la créole, on peut dire teenagers, donc ça fait Tine Diez. Donc voilà, donc qui a trouvé le nom ? Si je te dis, c'est entre Gérard Louis et moi. D'accord. Donc, ok. Donc, ben, c'est pour ça, en fait, oui, donc, je trouvais ça très, très bien vu, très bien trouvé, très bien cherché et joli, ok. Alors, donc, ben, voilà. Donc, alors, demain, spectacle, on est d'accord. Théâtre en plein air, demain, spectacle. De quelle heure à quelle heure ? Alors, ça commence à 22 heures. Oh, pardon, à 20 heures. 20 heures jusqu'à 22 heures, mais je pense qu'on pousse jusqu'à 23 heures en général. Parce qu'avec les artistes qui sont là, en général, ils ont du mal à rendre le micro. Ah, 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 ah. Et le public de La Réunion ne lâche pas le morceau non plus. Ouais. Donc, en général, ça traîne toujours un peu en plus. Oui, je m'en doute, je m'en doute. Ben oui, donc ça peut déborder. De toute façon, il n'y a plus de restrictions maintenant, hein. Il n'y a plus de Covid, il n'y a plus rien. Non, donc, tout est OK, hein, c'est comme en France, hein. Nous aussi, pareil, tu vois. Donc, on est, comme je racontais tout à l'heure, j'ai fait ma rentrée là, ils ont dit, bah, tout est OK, quoi. Enfin, il y a toujours le Covid, hein, bien entendu. Oui, il faut faire attention, mais oui, bon, voilà, OK. Ils seront pas masqués, ils seront pas masqués, bien sûr, en plus, le public. Non, oh, non, non, on masque plus chez nous. Ah, voilà, pareil. Effectivement. Mais bon, on fait plus ou moins attention parce qu'on sait que la maladie est là, on se protège comme on peut. Mais bon, après, tant mieux, tant mieux si c'est derrière nous. Ouais, voilà. Donc, c'est ce qu'on disait aussi, c'est supposé être derrière nous, mais bon, il faut qu'on vive aussi, hein. Parce que ça nous a manqué, Clo, hein. Non, bah ouais, ouais. La musique nous a manqué quand même. Sortir, ça nous a manqué. Ben oui, parce que même à Maurice, quand je vois, même Maurice, il continue, il y a encore certaines restrictions, tu vois, il y a le masque, il y a tout ça, il y a plein de petites choses. Donc, c'est vrai que je trouve que à Maurice encore, il y a encore ces petites barrières-là, ces barrières-là, hein, l'histoire du masque et tout ça. Tandis que, ben, vous, ben, tant mieux. Alors, nous l'avions perdue, vous voyez, elle est revenue, donc vous inquiétez pas. Après, c'est moi, hein, qui va me faire gronder, là. Si on te perd, là, c'est pour moi, ça, je sens. Ok. Donc, voilà. Mais en tout cas, ben, alors, comment ça s'est passé, la répète aujourd'hui ? Raconte-nous un petit peu. Ben, très, très bien, hein, puisque nous avons répété le groupe réunionnais, le groupe mauricien, puisque tous les Mauriciens sont arrivés ce matin. Ils sont arrivés quand même à 17. Gérard est venu avec ses musiciens. D'accord. Voilà, avec, ben, tout le monde là que vous pouvez lire sur l'affiche. Donc, ils sont tous là. Donc, la répète, ben, écoute, très bien, parce que je trouve que ce sont des pros quand même, vraiment des pros, les musiciens. Tu sais, ils répètent qu'une fois, ça y est, la balance est finie. Mais vraiment, fini. Ah ouais, d'accord. Ouais, ouais. On s'est dit que ça allait attendre un petit peu, on allait traîner un petit peu, mais en fait, pas du tout. Mais en fait, pas du tout. Ça déroule les uns derrière les autres. Non, on a affaire à des pros, je reconnais. Ok. Et c'est pour ça que pour demain et samedi, j'ai confiance. Ah bah ouais, mais c'est normal, là, ok. Et donc, tous ces artistes vont passer en même temps, là, ou vous avez réparti sur les deux jours, ou tous les artistes vont passer ? Tous les artistes, normalement, passent sur les deux jours. Puis, ah, oh, oh, qu'est-ce que j'ai fait ? Qu'est-ce que j'ai fait ? T'es où ? Ah, t'es là. Ouais. Ouais, c'est moi, c'est moi. Oui, donc, oui, ça va être sur les deux jours, tout le monde ensemble, puisque la Flamme Créole, sur une seule soirée, c'est pas possible. Le théâtre accueille 1400 personnes, 1400 places. Et une seule, c'est pas assez. Tout le monde réclame, reviennent. T'en as qui font les deux soirs, hein. Les gens reviennent. Ah ouais ? Ah ouais, carrément. Oui, oui, oui. Ah oui, oui, on en a qui font les deux soirs carrément, et c'est deux soirs de fête. Ouais, ouais. Ah oui, d'accord. C'est vraiment un événement. C'est vraiment un événement. D'accord, d'accord, d'accord. Et alors, le but, je suppose, le but, c'est de justement promouvoir la jeunesse un petit peu, au niveau de ces jeunes-là que nous voyons. Alors, je sais qu'il y a, bon, il y a Rodrigues dedans, il y a Madagascar et il y a Maurice. Comment ça se passe, ça ? En fait, comment ont été choisis les pays qui représentent, comment vous avez fait ça ? Bah, chaque année, si tu veux, puisque bon, avec Dany Vara, donc le groupe Manyao, chaque année, on essaye de varier un petit peu, de voir un petit peu la musique. Et puis, on sait un petit peu ce que le public attend, ce que le public réclame. Donc, on essaye de varier, que ce soit pas non plus à chaque fois les mêmes artistes qui se retrouvent sur scène. Donc, on essaye de mettre un petit peu tout le monde et donner, ben, chacun leur chance, hein, maintenant. Parce que tu sais, maintenant, on vend plus les CD, hein, maintenant, c'est Internet. Oui, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Donc, voilà, donc on essaye de les faire connaître, de faire connaître les artistes. C'est pour ça, parmi les artistes, vous avez des nouveaux, hein. Vous avez Gervais, c'est un nouveau. Vous avez Nadine Virasamy, c'est une nouvelle. Donc, et le Tine Diaz, ben, pareil, nouveau. Voilà, donc on essaye de varier un petit peu chaque année, un petit peu le plateau. Oui, je t'écoute, je regarde les messages après, mais il y a un message, et il y en a, ils me disent, il y a Marie-Rosine qui dit, je te lis, hein, Clo, Bobolom pe dir li pa pe trouv madam la. Donc, en fait, il y en a qui veulent te voir. Waouh ! Tu te rends compte ? T'as des admirateurs, là. Oh, ben, coucou tout le monde, hein. Coucou, coucou. Allô, oui, bon, ben voilà, coupé à nouveau. Allô, allô ? Oui. Samouline, voilà, c'est bon. On se retrouve. Voilà, ok. Ah ouais, c'est ça. Donc, on te vire du machin, on me met devant. Donc voilà, c'est en fait pour, Peut-être si je t'avais emprunté ton chapeau, peut-être que tu vois, peut-être, hein. Ouais, ouais, voilà, voilà. Non, mais bon, c'est toujours, hein, mes petits plaisantins à moi que j'ai là, hein, on les adore. Oh, il faut bien ça pour, il faut bien ça pour. Donc, je leur donne. Alors, moi, je vais mettre comme ça, moi, comme ça, on a comme il faut, ok ? Oui, oui, comme on dit, hein. Bon, ben, voilà. Alors, et moi, j'ai dans ma tête ce que je voulais dire et ce que je voulais poser comme question. Donc, vous allez pas me perturber, hein, les amis. Donc, vous inquiétez pas, ok ? Donc, la suite, ces jeunes, en fait, quelle est la suite pour eux après ? Une fois qu'ils auront fait ces deux concerts-là, quelle est la suite, en fait ? Alors, il faut savoir d'où ils viennent, hein, déjà. Je sais pas si tu as un peu expliqué, si tu le sais, mais comment ça a démarré, et puis, ben, la suite, comment ça va se passer pour eux. Vas-y, alors déjà, d'où ils viennent, et cetera. Moi, je t'écoute parce que j'ai pas eu le temps d'expliquer tout ça, hein, de toute façon. Oh, ben, c'est pour ça que tu m'invites. Exactement. Bon, Claude, c'est vrai que tu es un ami de très longue date aussi. Alors, oui, ça va. Oui, donc le concept, le Tine Diez, c'est un concept, donc vous avez très bien trouvé, teenagers, donc ce sont des adolescents. Donc au départ, c'est une idée que Gérard Louis et puis moi-même, hein, quand j'étais à Maurice, et puis comme ça, en discutant, on s'est dit, bah, tiens, c'est bizarre, la musique tend à se lisser maintenant dans nos îles, que ce soit Mada, La Réunion, peu importe, Mayotte, et cetera, on commence à lisser la musique, plus ou moins on trouve la même chose partout. On dit, ben oui, mais où est passée notre âme, notre musique longtemps, notre musique de l'époque ? Mais c'est plus pareil aujourd'hui. On essaye d'inventer. Moi, je suis pas contre l'évolution, au contraire, hein, au contraire. Je suis pour, mais où est notre souche, où est notre passé, c'est où ? Et du coup, l'idée est comme ça, et on s'est dit, bah, qui de mieux que les jeunes pour apporter de cette voix ancienne, hein, donc la musique ancienne, dans le nouveau pour demain. Donc, du coup, on a décidé de faire chanter des jeunes de 11 à 17 ans. Donc, ce sont des groupes qu'on choisit, hein, on fait un casting, on choisit des jeunes, on les fait chanter, mais on reprend avec eux, hein, ils choisissent donc les musiques d'avant et qu'est-ce qu'ils vont chanter pour remettre au goût du jour pour nous. Mais bien sûr que la musique, sûrement, toi et moi, comme nous sommes des vieux, non ? Entre guillemets, entre guillemets, oui, oui. Moi, ouais. Donc, voilà. Toi, non. Donc, certaines musiques, c'est de la musique qu'on connaît, hein. Donc, pour nous, à La Réunion, j'espère qu'il y aura Ti Fleur Fané dans notre histoire, pour nous. Donc là, tu vois bien ce que les enfants chantent pour Maurice là-bas. Donc, en fait, le groupe Tine Diez existera, on va dire, dans chaque île de l'océan Indien. Donc, la Tine Diez Maurice existe déjà. Je suis en train de monter Tine Diez Réunion. Je suis en phase de casting. Et ensuite, on ira à Mayotte, on ira à Mada, on ira Rodrigues, on ira Seychelles. Donc, chaque île de l'océan Indien aura son groupe Tine Diez. Génial. Donc aujourd'hui, Gérard a été plus vite que moi, c'est tant mieux, parce que c'est un pro, hein. Bon, je peux rien dire, hein. Voilà. Voilà, aujourd'hui, donc, il est à La Réunion, il me donne aussi un coup de main. Donc, Gérard a monté son groupe Tine Diez avec les jeunes de Maurice que vous avez vu chanter il y a un instant, la Clo, ce que tu as mis. Et ben, voilà, donc ces enfants à Maurice chantent déjà et font déjà pas mal de promotions, on va en reparler dans un instant. Et là, aujourd'hui, puisqu'on a la Flamme Créole à Saint-Gilles, je les ai invités, hein, avec le groupe Magnan, on les a invités, ces jeunes, à chanter sur le plateau de Saint-Gilles. Donc, tu penses bien, pour des jeunes de 11 à 17 ans, faire un grand plateau comme ça pendant deux soirs d'affilée, pour eux, je te raconte pas, c'est magnifique, ils sont contents. Bien sûr, je m'en doute, je m'en doute. Voilà, c'est génial. Et donc là, ils sont au dodo, là, déjà, là, je crois, non ? Ils sont rentrés, là, ils sont fatigués. Ils sont fatigués, ils sont arrivés de l'avion. Alors, attends, je t'explique. Ils sont arrivés de l'avion ce matin. Ils ont fait deux plateaux télé. Ah ouais, quand même. Deux plateaux télé, la répète, une radio. Ok, eh ben voilà, ok. Donc, eh, c'est génial. Ben, si un jour, il y a un jeudi ou je sais pas si je peux les avoir, ben, si un jour tu les as quelque part, ben, on pourra essayer de les avoir à l'antenne un jour, pourquoi pas, hein. Avec plaisir. Mais là, je t'avoue, ce soir, ils sont rentrés à l'hôtel dormir, ils sont fatigués. Ouais, mais j'ai compris, hein, j'ai compris, hein, donc ça, c'était normal. Donc voilà, bon, alors, il y a des gens qui, je vais pas trop te retarder non plus, hein, je sais qu'il est quelle heure là déjà ? Il est 23h30 là. C'est ça. Donc, ok, voilà, non, non, je sais que t'es fatiguée. Je vais mettre un deuxième morceau, comme ça les gens vont voir. Après, je répondrai à ta question. Après, je répondrai à ta question sur la suite des Tinelies. Exactement. Comme ça, nous, on fait ce petit interlude-là. Comme ça, vous allez voir le deuxième morceau. Et après, ben, on pourra savoir la suite de Tinelies. Donc, vous avez compris un petit peu l'histoire. Et après, j'ai une autre question sur si on veut rentrer dans le Tinelies, comment on fait ? Donc, c'était ça les autres questions. OK ? Alors, on écoute ça, les amis. Donc, voilà. Kriye, nou plegne, nou kriye, nou plegne, nou kriye, nou plegne, nou kriye, nou plegne. Zom, ki kote to dignite ete? Zom, dir mwa pou ki to pe lite? Tou seki to fer amenn tranbleman lor later. Me wi, dir mwa ki vers disan inosan. Gete! Kot gete to partaz lamizer? Gete! Kot gete to partaz lamizer? Kriye, nou plegne. Kriye, nou plegne. Paradi Bondie donn nou pa profite, azordi nou konn seki nou fer meyer. Apre nou dir lanfer finn vinn lor later. Zom, zom, ki to pe rode? Pe rode. Ki to pe rode? Nou kriye, nou plegne. Nou kriye, nou plegne. Voilà, donc ça permet de voir, d'avoir un petit aperçu. Bon, si vous voulez plus, bah, il faut, bah, je sais pas, moi, prenez l'avion. Prenez l'avion. On peut les retrouver sur YouTube. On peut les retrouver sur YouTube. Voilà, ouais, et bien sûr, on pourra retrouver tout ça sur YouTube en plus. Donc, voilà. Oui, alors donc on a des jolis compliments, super, jolie chanson. Donc c'est bien, c'est bien, c'est bien, ok. Ok. Donc après, il y a de ces commentaires. Et tu sais, en fait, je t'explique un peu. Je fais un cours en créole et j'explique un petit peu la langue créole, comment elle est et tout ça. Après, il va y avoir des comptes là. On va régler des comptes après avec tous ces gens-là. D'accord, ok. Moi, je vais régler des comptes après là. Alors, ils disent, ils viennent faire le chahut dans la classe, en fait. Donc, en fait, on fait comme si c'était une classe et après, j'explique un petit peu plein de choses et on délire sur la langue créole, comment ça s'écrit, comment ça, et cetera, et cetera. Donc, voilà. Donc, voilà comment on fait. Et donc, comme aujourd'hui, c'était la rentrée des classes, tu vois, donc on a fait un genre de rentrée des classes. Donc, on essaye et puis après, mais dans ma classe, hein, il y a que des chenapans là, hein. Ils sont tous là pour venir mettre le bazar. Il y en a un que tu connais bien là, que tu as eu au téléphone là, lui aussi il met le bazar. Donc, quand il vient... Mauvais élève, mauvais élève. Ah ouais, bah, de mauvais élève même ça. Donc, tu vois, donc, et eux, ils arrivent, bing, bing, bing. Mais bon, ben voilà, c'est comme ça. Mais on s'amuse bien. Et après, donc, moi, c'est Nou Kreolite, Nou Kiltir, si je le prononce à la créole, Nou Kreolite, Nou Kiltir. Donc, en fait, je parle de culture, de créolité. Et puis, tu as déjà vu d'autres personnes intervenir. Donc, tous les artistes, dès qu'ils ont envie de passer, donc, voilà, quoi, ils passent et il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci. Donc, voilà un petit peu. Alors, pour finir, donc, est-ce que tu peux nous parler, donc, troisième étape maintenant, quelle est la suite pour ces Tine Diez ? Et si, je sais pas, moi, peut-être j'ai un fils que je ne sais même pas, quelque part, qui veut rentrer dans Tine Diez, comment il fait ? Bon, s'il est perdu déjà, c'est pas bon. Donc, comment il fait ? Comment il fait, là ? Alors, aujourd'hui, donc, le groupe Tine Diez de Maurice, ça y est, c'est clos, hein. Le groupe, bah, ouais, vous l'avez vu, il chante, le groupe à Maurice, c'est clos. À La Réunion, aujourd'hui, je suis en phase de casting. Donc, il faudrait que les jeunes de La Réunion qui veulent chanter m'envoient une petite vidéo où ils chantent une chanson, bah, en créole de préférence, bien sûr. Parce que voilà, on défend le créole, justement, notre culture. Voilà, donc ils m'envoient une petite vidéo et là-dessus, donc, on écoute, on la voit, on voit un petit peu la tonalité, comment ça se passe. Ensuite, On va inviter les enfants, on les trie, hein, on va dire, hein, donc je les trie. On va inviter les enfants pour une répétition, chanter un petit peu en direct avec nous, on les choisit avec des professeurs de chant, dont Gérard Louis qui sera là, bien sûr, avec Balaka Prod de Saint-Louis, Cédric Boyer de Saint-Denis, enfin des gens qui sont vraiment dans la musique, hein, des professeurs de chant. Donc on les choisit et ensuite on choisit les chansons lontan avec les jeunes, parce que c'est, moi j'ai mon idée, je sais à peu près ce que j'ai envie, mais c'est pas comme ça. Ce sont la voix des enfants, ce sont eux aussi qui chantent. Et nous allons choisir des chansons à texte qui racontent un petit peu quelque chose et non pas quelque chose qui soit pas, on ne peut pas dire en dessous des 18 ans, toi, tu vois. Ouais. Donc, on va choisir des chansons, voilà, des chansons correctes, des chansons à texte de préférence, bien sûr. Et ces enfants m'envoient leurs vidéos avec l'accord de leurs parents sur WhatsApp. Donc, j'ai un numéro de téléphone, 06 92 22 89 75. 06 92 22 89 75 sur WhatsApp. Donc, l'enfant chante, envoie la petite vidéo et puis, ben, on sélectionne, c'est oui ou non. Aujourd'hui, je t'avouerai, on a encore, j'en ai à peu près 22 là, cet après-midi. Ok. 22 jeunes déjà, et on va en retenir entre 5 et 8. Ah, ça, le groupe peut monter jusqu'à huit quand même. On peut aller jusqu'à huit, effectivement. D'accord. On peut voir. Ouais, là, ah oui, bah, Gérard Louis sur Maurice, il s'est arrêté à six. Ouais. Moi, j'ai décidé entre cinq et huit. Il peut y en avoir six aussi, je sais pas. Ok. Voilà, parce qu'on ne sait jamais, hein, les jeunes, s'ils sont, Oui, bien sûr. Par exemple, là, à Maurice, ils vont être en examen fin septembre. Donc, oui, c'est vrai, c'est vrai. Voilà, comme c'est entre 11 et 17 ans, donc voilà, s'ils peuvent se remplacer, à ce moment-là, avec plaisir. Donc, que vont devenir ces jeunes de 11 à 17 ans qui chantent avec nous dans les groupes Tine Diez ? Ouais. Donc, aujourd'hui, ils vont chanter les chansons lontan, là, ce que je vous disais, donc des reprises, avec la musique revisitée, bien sûr, un petit peu remis au goût du jour. Oui. Mais ces enfants vont aussi écrire leurs propres chansons. Et eux aussi, ils savent écrire. D'ailleurs, à Maurice, chez vous, écoutez bien la chanson C'est la fête. C'est la chanson qui est pour les Jeux des Îles, là, en décembre, du 4 au 10, qui va se dérouler. Eh ben, ce sont le groupe Tine Diez, ce sont ces enfants-là qui ont été choisis par le gouvernement mauricien pour représenter donc Maurice lors des manifestations. Voilà, ben, c'est génial ça. Donc, ça, le groupe est quand même être amené à évoluer, à aller au plus loin. Ensuite, ces Tine Diez, je veux dire, si les enfants veulent sortir, ils sont bons, ils trouvent un producteur ou Gérard ou quelqu'un d'autre, hein, ils trouvent un producteur, ils veulent chanter, ils sont libres. Ils peuvent y aller, ils vont devenir des pros après. Nous, c'est tant mieux, hein, parce que le but, c'est ça. Et puis, le groupe Tine Diez, l'enfant qui a 17 ans, enfin, le jeune qui a 17 ans, il sort. 18 ans, on n'en veut plus. Toi, on t'en veut, par exemple, toi, on n'en veut pas, hein. Bon, c'est foutu pour moi, quoi. Ok. Et donc, ça veut dire... Marie-Reine, non, on n'en veut pas. Bah, lui, il va te mettre la pagaille, hein, c'est le coq, là. Donc, Marie-Reine, il va te foutre une pagaille dedans, laisse tomber, quoi. Et donc, oui. Donc, ça veut dire que, donc, jusqu'à 17 ans, et après, donc, il va sortir, et puis il peut amener une petite carrière solo, hein. On est d'accord. Absolument, il peut faire une carrière solo, on peut encore l'accompagner, puisqu'avec nous, nous avons justement des producteurs, hein, des gens qui peuvent encore les aider, donc ils peuvent sortir, et nous, on fera rentrer d'autres au fur et à mesure. Ok. Et l'idée finale, oui ? Oui, vas-y, vas-y, vas-y. Non, non, je te laisse. L'idée finale, c'est d'avoir Tine Diez Maurice, Tine Diez Réunion, Tine Diez Mayotte, puisque Mayotte, on va aller installer Mayotte en novembre. Là, les Tine Diez Maurice sont invités à aller chanter à Anjouan lors du festival du tourisme qui va se dérouler fin septembre à Anjouan, donc aux Comores. Ok. Donc déjà, tu vois, ça vole, hein. Oui, ça tourne, hein. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Voilà. Une fois que la Réunion, j'aurai mon groupe à La Réunion sera terminé, ben, je sais qu'on va aller en Angleterre, on va sûrement venir à Paris, on va aller faire des tournées un peu partout avec ces jeunes. Et bien sûr, c'est en inter-île, hein, je veux dire, chacun avec sa spécificité, chacun avec sa culture. Voilà, chacun avec sa culture, parce que Maurice, ce n'est pas La Réunion, La Réunion, ce n'est pas Madagascar. Chacun avec sa propre identité musicale, et nous allons pouvoir partager entre nous, mais ensuite porter ces Tine Diez de l'océan Indien ailleurs, en national et international. Et une petite question un petit peu, pas piège, en fait, par rapport à tes teenagers de La Réunion. Parce qu'en fait, je vois que à La Réunion, bah, le séga a pris le pas sur le maloya, par exemple. Tout à fait. Un petit peu. Et donc, et même le séga de La Réunion, il va dans tous les sens. J'entends du séga un peu zouk, tu vois, du séga un peu rap, du séga slam, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, je vois beaucoup, beaucoup, beaucoup d'évolution, tout comme à Maurice, hein. Et dans ces teenagers de La Réunion là, est-ce que vous allez privilégier plutôt une chanson plutôt typique, c'est-à-dire un peu roots à la maloya, ou plutôt moderne avec ce qu'on entend un petit peu dans les bacs des CD de La Réunion, quoi. Donc. Tout à fait. Donc, on va reprendre, je te dis bien, donc, la musique longtemps, mais on va reprendre, oui, un peu de tout, mais rien de ce qu'il y a de nouveau aujourd'hui. D'accord. Non, non, rien de nouveau. On va prendre quelque chose qui date, ben, des années 80, des années 70. Tu sais, par exemple, Fourcade, on va reprendre Fourcade, je pense. Tout à l'heure, je te disais Ti Fleur Fane, tu vois. Ouais, Ti Fleur Fane, c'est tellement joli, ça, c'est représentatif, moi, je trouve. Ce sont des petites choses, ça, c'est vraiment, hein, ça, quand je pense à La Réunion, je pense à ça, donc c'est l'emblème. L'hymne de La Réunion, on va dire. Ouais, voilà. Ah ouais, voilà. Comme la rivière Tanier pour Maurice, et cetera. Donc, chaque fois, il y a des petites choses comme ça, je pense. Ok ? C'est ça, je pense, des petites choses que nous allons reprendre avec les jeunes. Comme je te dis, les jeunes vont écrire aussi, mais certainement, j'espère, hein, qu'il y aura un maloya. Mais comme je te dis, ça se fera avec eux. Donc, je ne peux pas dire aujourd'hui, on va chanter ça et pas ça. Je n'en sais rien. Ça va être avec les enfants et selon leur voix, selon leur style aussi, de ce qu'ils veulent. D'accord, d'accord. Ben voilà, donc je voulais vous présenter le Teenagers, donc ceux qui, et la Flamme Créole. Donc, je remets un petit peu cette affiche-là. On va la mettre, ok. La Flamme Créole, donc, qui va se dérouler le 2 et le 3 septembre. Donc, c'est un peu tard pour ceux qui sont en France, là, s'ils veulent aller. Je crois que, de toute façon, il n'y a plus de billets. De toute façon, je pense que c'est sold out, hein. Bloqué, bloqué, bloqué. Voilà. Mais bon, donc mais bon, après, si on appelle, il y a toujours une place pour quelqu'un. Ok. Donc voilà, vous voyez, donc, ben, je pense que c'était bien de les mettre à l'honneur parce qu'en fait, c'est la jeunesse et moi, je trouve ça magnifique, le travail qui est fait, parce qu'il y a un gros, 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 gros travail qui est fait en amont, bien entendu, pour mettre ce projet en place. Je sais que toi, t'es occupied, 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 donc j'ai eu une chance de t'avoir là. Et donc, vous voyez, donc elle était en répète, elle rentre, elle a pas mangé, rien du tout. Et puis maintenant, je dis ça, j'en sais rien, mais bon. Et, mais tu as raison. Mais tu as raison. Et moi non plus, j'ai pas mangé. Donc, ben voilà, c'était pour vous, pour les auditeurs, pour la radio 230. Et je sais qu'on a un gros attachement avec La Réunion, l'île sœur, de toute façon, avec ou sans, mais surtout la radio 230. Marie-Reine va pas me contredire. Et donc, on est vraiment très, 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 très proches à chaque fois. Donc, on regarde tout ce qui se passe. Et moi, j'avais envie de commencer par ça. Et je trouve que ça permet de mettre tout ce monde-là à l'honneur. Parce qu'en fait, on est, voilà, les îles sœurs, on est toujours, quand on parle de l'île Maurice, on parle de La Réunion, on parle de La Réunion, on parle de Maurice. Aujourd'hui même, on m'a posé la question, on m'a dit, ah, ben, tu viens de, je dis, je viens de l'île Maurice, il me dit, ah ouais, La Réunion. Je dis, mais je te dis Maurice, tu me dis La Réunion. Donc, tu vois, donc, c'est pour dire, hein, après, je dis, bon, laisse tomber. Et les gens, et donc, voilà, donc c'est ça. Mais je te remercie en tout cas énormément. Eh ben, mon cher cousin mauricien, mon cher cousin mauricien, je te remercie, hein, vraiment pour ce soir. Merci pour tout ce que tu fais parce que je sais que tu es un professeur très dévoué. J'essaie, j'essaie en tout cas, j'essaie. Ok, ben, en tout cas, ben, on va vous suivre, hein, on va regarder ça. Et alors, mais dis-moi, le concert, il va pas être diffusé, bien, je suppose, hein, il est en direct, il sera enregistré et après on pourra le retrouver après, je suppose. Tout à fait. Ben, il va être sur YouTube, hein. Ce sera sur YouTube après, parce que nous avons une télévision locale, Antenne Réunion, qui est partenaire de ce programme. Donc, ils vont filmer, ben, les deux soirs, ils seront avec nous pour filmer. Il y a Télé Créole aussi qui mettra en direct. Enfin bon, voilà. Mais si jamais tu as des petites vidéos que tu veux m'envoyer en particulier de coulisses ou de, je sais pas, des jeunes et tout ça, et puis, bah, fais-le avec plaisir et nous, on mettra à l'honneur, on passera, on discutera, on continuera à discuter de tout cela en tout cas. OK ? Très bien, super Claude, je te remercie. Eh ben, moi, c'est moi qui te remercie vraiment d'être venu, surtout après tout ça. Et un petit bisou à monsieur Gérard Louis. J'espère un jour que je vais réussir à l'avoir en interview. J'adorerais faire une interview de lui pour, Bah, écoute, je t'en parle, hein, il y a pas de problème. Ok, parce que juste par rapport à tout ce qu'il fait, parce que tout ce qu'il a mis en œuvre, aussi bien au niveau de Castilla, au niveau de la Maza, au niveau des jeunes là, donc il a toujours des projets comme ça. Moi, j'aimerais bien justement discuter un jour avec lui. Donc, Bah, écoute, si un jour il a un petit moment de libre, ben, moi, je suis preneur. Donc, voilà. Bah, écoute, enfin, ça va être Pas maintenant, bien sûr, hein, ben, je sais, hein. Dans quelques jours, puisqu'il a effectivement un projet qui arrive, qui est magnifique. Oh là là, encore. C'est parti. Qui va être génial. Ok. Qui va être génial, tu vas voir. Ok. Ouais. Il t'en parlera mieux que moi. Ah ouais, d'accord. Ok, ben, ça sera avec grand, grand plaisir en tout cas. Ben, je te remercie énormément. Alors, la radio, il y a plein de messages. Tu sais, tu pourras aller en replay, regarder et partager. Tu verras, il y a plein, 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 plein de messages pour toi. Promis. Donc, c'est génial. Donc, voilà, en tout cas, on te remercie énormément et on te laisse partir. Je vais remettre le premier. Moi, j'aime bien le premier, là, ok ? Et donc, et puis voilà, ok ? Eh ben, gros bisous, gros bisous. Gros bisous à toi. Au revoir. Ok, ok. Au revoir. Allez, bye. Ah, les oiseaux. Pou tou bann zanfan ki dan lemond antie, tou bann zom ki ena bon volonte, la mo pe sante. Ki ou blan, ki ou nwar, ninport ki ras ou ete, ninport ki pei, ki landrwa kot ou ete, la mo pe sante. Anou mars ansam, lame dan lame, nou form ansam enn gran lamitie, fraternite. Nou pa zom nou later, nou protez lanatir. Nou bann losean, lafore, larivier, protez nou later. Get bann zwazo, anvole dan lezer, lazwa dan zot leker. Kan zot pe sante, zot bizin pou zot lavwa anvol dan liniver. Get bann zwazo, anvole dan lezer, lazwa dan zot leker. Kan zot pe sante. Et franchement, vous me faites rigoler. En tout cas, bon ben voilà, voilà, je vous avais promis ça. Enfin, donc voilà, c'est ce que je voulais mettre à l'honneur, en tout cas. Eh, Selma, zot inn fer dezord la, kapav fer dezord koumsa, c'est incroyable, sa bann dimoun la. C'est pas possible. Tou seki nou trouve la. Bon, ena mesaz, mo pa kapav mete telman il y a des messages là. Donc voilà, en fait, donc, je trouve ça magnifique, hein, comme, je trouve ça vraiment bien emmené. Donc, il y aura plusieurs teenagers, il y aura, donc c'était sympa, quoi, non ? Qu'est-ce que vous en pensez ? Correct, pas correct ? C'était bien fait, c'était bien fait en tout cas. Donc, ben voilà, Teenagers avec Gérard Louis, mo sey fer an sort pou mo resi gagn Gérard Louis enn de ces jours. Donc, vous connaissez, c'est pas facile, hein, c'est pas facile pour l'avoir. Donc, on va essayer de faire ça. Donc, voilà. Donc, c'était mettre à l'honneur La Réunion parce que moi, mo anvi met à l'honneur aussi bien La Réunion, l'île Maurice, Maurice, Rodrigues, Agalega, e Agalega, bizin met a loner avek tou seki pe pase, me tou leres, hein, donk nou bizin fight pou tou sa bann zil la, anfin bref, voilà, quoi. Donk mwa, mo trouv sa ti bien, enn bon moman pase avek, donk, Dany Martin, ki, an fet, mo kapav rakont zot kouma mo'nn konn li. Donk, mo'nn konn li ena omwin 4 an, parski se lami de, avek son, Michael Clancy. Donk, se gras a Michael Clancy ki mo'nn konn li. E donk, apre, nou sinpatize. Epi donk, kan mo'nn trouv sa, be, eh oh, j'ai dit, teenagers, génial. Donc, j'ai voulu le faire ça. Epi, kouma mo ti kone ke, justement, demain, le concert, c'est le concert demain, sa tonbe pil poil, quoi. Donc, ils sont là, ils sont en train de dormir. Demain, boum, concert. Et vraiment un super concert qu'il y aura. Malheureusement, nous, bon, je crois que c'est peut-être diffusé à la télé à La Réunion, donc, mais bon, en tout cas, je voulais vous en parler et je trouve ça bien. Eh, se bann move zelev, se bann zelev la. Sa extra, sa. Sa extra. Ah la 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 la. Ok, me bon pou gagn zot. Donk, bon pou gagn zot. Donk, ben voilà, donk, nou fer enn tipe de klas, me nou pou rekontinie lasemenn prosenn, parski an fet, lasemenn prosenn, mo ti pe anvi met zot a loner, tou sa bann dimoun ki pe konbat pou nou, pou ki le kreol res le kreol, an tou ka, e ki le kreol monte, an tou ka, hein. Donk, le kreol morisien. Donk, voilà, donk, mwa, mo'nn trouv sa top, ki zot dir? Top, pa top? Non? Aster, mo krwar inn ler pou nou les nou kamarad, nou ale, nou al manze, nou al manz enn tipe. Epi, mo swet zot enn tre bonn sware. E donk, ben voilà, zot le, ki zot dir, ok? Me mersi pou zot bann komanter e bon, remersie zot. Ena touzour, dan tou bann marmit, ena enn ti lagrin disab de tout fason. Mo ti trouv enn ti lagrin disab o tou debi, me mo krwar li'nn ale, donk tan mie. Bann dimoun ki kontan vinn fer chatwa. Me donk, be, se pa grav, ok? Donk, an tou ka, mo remersie zot. Me se pa vous autres, hein, se kelkin, donk, ki ena okenn rapor. Donk, sa vo pa lapenn d'en parler. Me an tou ka, mo esper zot inn pas enn bon moman. Mwa, mo'nn pas enn super moman. E mo vreman apresie met a loner se group e La Flamme Créole, an tou ka. Ok? Donk, mo dir zot bonn sware e à bientôt. Bye bye. Notre-Dame de guérison. Oui, j'espère. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranz li, divwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230.